Jangan lupa untuk dukung terus Dewata Bali Channel dengan cara klik tombol like, subscribe, dan bagikan, agar channel ini tetap bersemangat memberikan hiburan tentang seni, tradisi, budaya, dan juga hiburan yang ada di Bali. Matur suksma, terima kasih. Selamat menonton Dewata Bali Channel. Bagawan Wararuci mukulaken sara-sara Sang Hyang Astadasa Parwa. Ayuh Ratu para pamiarsa. Sané mangkin puniki uningayang titiang ring indikan Ida Bagawan Wararuci mangigum mustikan Sang Hyang Pusaka. Gawe Bagawan Byasa. Wantah pakardi Ida punika Ida Bagawan Byasa. Matang niat panamaskara sira. Punika kawinannya amudi-udi kadagingan Ida. Ih, Bagawan Byasa, ling dira. Weng punika pamujin Ida Bagawan Byasa. Sané mangkin Ida, sané mangkin mabaosan. Aduh, sira Maharesi. Sané mangkin pariningan yang titiang wénten punika Ida Sang Maraga Maharesi. Tuan hana kapinging nira. Nénten punika wénten katametan Ida, duaning Ida kalintang suci. Kinatuanganing triloka. Wiakti pisan Ida kasup kabaktining antuk ring jagat tigané puniki. Rumantasaken petengning jenananing sarwa bawa. Ida punika prasida ngicénang galang ring kapetengan manahnyané sarwa sané mau. Anak Sang Satyawati. Punika wantah Ida putran Sang Sayur Nyanogani utawi Ida Sang Satyawati. Patemuan Bagawan Parasara. Ida punika wantah kaprabian sareng Ida Bagawan Parasara. Parasuta ri tengahning Kang Kresna Dwipa. Raris mangkin mas Ida ring tengahing gili selem punika. Bagawan Byasa ngaranira. Mungguing para pida punika boya wénten tios Ida mapesengan Bagawan Byasa. Sira sesembahan kamanan ulun. Ida punika yoga pisan kabaktiné antuk titiang puniki. Mujarakena sarani gawé nira aji. Sadurungé punika titiang prasida midartayang mungguing mustikan pakaryan Ida punika. Nihan kotamanira kadi angganing tasik rawan gunung Himawan. Wantah sakadi sapunika mungguing katamuan Ida, tan bina sakadi pasih alih ing Gunung Mahaméru. Wan kalian Mas Manik Sarwa Mulya. Punika sampun kedah Ida sugih ring sadaging sarwa mulina sami. Mangkana sapuéh nikang aji, warasa kata ginawé nira. Wantah sakadi punika mungguing daging kadahnyané parwa sané kakaryanin Ida. Wantah sakaning utama rasa makadi rahasia benyana. Punika wantah janten indik kaparipurnan kautaman dagingnyané minakadi kaweruhan sané dahat. Gunung Kotaman Sang Hyang Barata Kata. Samalih sané mangkin uningayang titiang mungguing daging kautaman Sang Hyang Asta Dasa Sarwané punika. Ri denian sira nitya pinaka papajiwana Sang Kawiwaha. Inggih, Ida punika setata kanggén pangupeta olih Ida Sang Brahma Kawiswara. Wadia anggan Sang Prabu Sujanman pinaka pajiwaning wadua angusé wibawa. Punika tan genah sakadi Ida Sang Maharaja sané madué akuéh punika wadua, wadua sami. Apa iya apan ikang aji Barata Kata? Inggih puniki sapunapi mungguing wiakti sawéntenan Ida Sang Hyang Mahabharata puniki. Sangkaning pundi Sang Kawi? Punika wantah wiwitan saking pakaryan Ida Sang Hyang Kawiswara. Dadi angganing triloka andijil santi panca mangga buta. Tuan pindah punika sakadi pawakan Tri Mandala inggihipun medal mawit saking panca maha buta.